bario Sabaneta na Aruba ta biba un boneriano markante, Hugo Dammers. Ku su 85 aña di edat, e ta pasa su dianan den un apartamento den kurá di Huize Maristella, un instituto pa hende grandi na Aruba. Ku edat hopi hóben, Hugo Dammers a bandoná Boneiru pa bai traha na Kòrsou, kaminda el a traha na Grefe di Korte di Hustisia. Despues el a resultá na Aruba, kaminda el a traha pa Lago. Hugo Dammers ta un persona interesante pa kombersá kuné. E ta nos invitado awe den Herencia. Di Boneiru ta kere den promoshon dje konosementu di nos historia, kultura i naturalesa. P'esei gobièrnu ta duna su kontribushon atraves di Servisio di Informashon pa realisá e programa Herensia. Un aporte ku ta hasi posibel alabes pa registrá, reskatá i konservá nos herensha kultural históriko hasiendo uso di e téknika di historia oral. Pa medio di speshalmente historia i tradishon oral nos por duna pueblo bèk loke ta di dje. Historia oral por hasi nos historia kompletu pasobra ta testigunan di e tempu ku a bai ta na palabra. Gobièrnu di Boneiru ta kontentu di por kontribuí pa laga e pueblo mes konta su historia. Di e manera ei historia i tradishon oral ta kontribuí pa duna e pueblo konfiansa den su mes. Di 85 aña di edad ta mustra, si bo mira señor Damas aki ta mustra hopi mas yong. Hugo, danki pa asepta nos akinan na bo kas pa nos kombersá tokante antes. Bo ta un persona ku a nase, a lanta na Boneiru den un tempu totalmente otro ku ta e kaso awendia. Kiko Hugo ta kòrda di e tempu ei, di e tempu di infansia? Kon Boneiru tabata? Boneiru tabata tremendo, bo sa. Tur un amistat tremendo. Tur kasimente bo por bisa ku e poblashon di Boneiru tabata un solo famia. I na skol nos a bai tremendo. Mi a kuminsá ku mi seis aña, mi a kuminsá bai skol. Esei e seis aña ei tabata e prom durante e dianan ku mi papa a wòrdu empleá komo deurwaarder i na na den gobièrnu. E bieu pa kuminsá tabata deurwaarder den strafzaken, den asuntu penal, den asuntu sivil, deurwaarder di belastingen i tambe e tabata direktor di prison. E dor di esei ku nos a haña un kas di gobièrnu liber i mi por kòrda ku mi seis aña mi a kuminsá bai skol, pero no skol katóliko pero di protestant. E skol aki tabata keda pegá ku kèrki protestant na playa ei. Mi ta kalkulá dor ku e ta keda mas serka kas, anto e bieu a disidí pa laga mi kuminsá skol ei. Ma despues e gremio katóliko a pleita e kaso te ku nan a sera e skol ei, anto mi a bai skol na Bernardus Skol Bernardus, kual ta Skol Katóliko naturalmente i mi a kuminsá aya na den tweede klas serka Frater Conradus. I djei mi a sigui te ku mi yega den zevende klas ounke ku e no ta rekonosé pasobra e skolnan ta lagere skol ta ku te seis klas. Anto man tòg Frater Ignatius, direkteur, a duna nos un èkstra klas, nos a bai zevende klas. Djei ku mi dieskuater aña mi a bini Kòrsou. Ei mi a kaba ku skol na Hendrikschool. Di Hendrikschool e bieu, esta mi papa tabata. Kon tabata yama e tata di Hugo? Mi papa ta Antonius. Mayoria di hende ta yam'el e Shosho. Pero unda el a sali ku e Shosho mi no sa. E su mes nomber ta Antonius. E den boka di pueblo ta Shosho. E tabata un makamba of? No, Shosho ta yu di un aleman. Shosho ta yu di Herman, sí, Herman Dammers i Josefina, Josefina Frances di Kòrsou. Mi ta kalkulá e señor ei tabata, ma anto pa Shosho, esta Shosh, Antonius tabatin un ruman mas cual ta Belica, Isabel, su mes nomber actual, su nomber legitimo ta Isabel. Ta nan dos ruman cu ta yu di Herman Dammers y Josefina Frances. Y bueno, mi por corda. Bibieu su mama a muri tempu mi tabatin mas o menos shete aña. Anto el a fleta Vlinder ku ta un boto di Jan Engelhard nei pa hib'ele pa bai entiero na Kòrsou di su mama. Pero e señor Herman si a muri hopi mas yòn segun mi ta komprendé. Tabata un famia tòg importante na Boneiru ku ta wardadó òf por bisa direktor di prizon. Direktor di prizon. Tabatin Como sinku banchi no. E tabata deurwaarder den strafzaken, deurwaarder den civiele zaken, e tabata deurwaarder di belastingen tambe. Mi por corda tin ora e ta un bes pa aña e ta bay keda como un siman na Rincon pa Pasa buska plaka di e belastingbetalersnan. E tabata demasiado gusta e ora den pueblo. No, no. Pero sinembargo e tabata apresiá pa motibu ku e tabata yuda hopi hende. Komo den gobièrnu e tabata adelantá i tur ta bin seka nos pa seka pa pa yuda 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 nan den nan problemanan ku nan por tin ku gobièrnu. Tòg e tabatin un parti sosial kuné. E tabatin e tremendo. Pa. Kon e tabata su trabou? Ke mester tin ta tin outo kaba? No, e tempu ei no tin outo ni nada di kos ei. Tur kos a tuma luga, tuma luga na pia. Pa tabata un hòmber masha serio. No, nunka mi a mir'é e hòmber ei kañá. E sa tuma beter. I te asta mi yega un biaha di puntra ma mi mama, Ana Cornelia Elisabeth, ma pero pansa un sa bebe? E di cu mi yu, unico ora cu bo por haña cu pa por a dal un beta ta algun amigo cu bin djafó di Kòrsou. I bo ta haña sa un bes pasobra e ta cuminsa sunchi boso, brasa boso, bo ta haña sa cu e tin beter den. Pero. Di otro manera e ta bebe. E tabata un hòmber mashá strikto, pero tòg e tabata stima su yunan. Den tur sentido di palabra e tabata stima su yunan. No e kas tabata presis? Ablief? E kas na unda. E kas kaminda men nase ta Awor aki su doño ta, apesar un tin doño mas pasobra e kas ei mes nan a tumb'ele, ta kas ku ta keda den kaya Manchi Pop. Bo sa? Kas di Manchi ta aki, anto tegenover di Manchi bo ta haña e kas ei. Tabata un kas ku e bieu tabata biba den, un kas ku e ku e grandinan di dje a laga traha i. Mi mester bisa bo te hasta e kas ei tabatin un pisina p'e tempu ya. Pa motibu te na e kas ei mi a nase. I su pisina, e pisina tabata pegá ku e regenbak. Anto e regenbak na e kas tabata un kas grandi. Ora awa kai asina aki e regenbak ta yen, anto ta sali un valve ku ta duna na e pisina. Ma e pisina mes no tabata un gran kos, mas o menos un dies meter, dies pa sinku, pero tòg p'e tempu ei tabata pisina. Anto ora ku kaba baña ku e kos ei, esei ta bai den hardin pa e mata muhé matanan. Nos a biba te Ku mi seis aña den e kas ei i despues e bieu a haña e trabou aki na gobièrnu i ora el a bai nos a bai biba na Playa Pariba. Ua ta kòrda e tempu ei na prizon ta tin nan ta sera hopi hende ei tras no? No, e prizon tabata djis si mi ta ekiboká tabata solamente Tres tres cuarto. Un caso cu nunca mi por lubida ta dos mucha homber di di Norte Saliña, un tal Agustin y Domingo cu tabata cera pa un simpel cos pasobra nan tabata pa bay Corsou. Si mi ta kiboká tabata riba e barku di Yanchi Boekhout e tempu ei, anto nan hasi un poko desòrdu, grita, Hey! Hey! Boso bin buska nos! Aparentemente, sinta ese hèber a notifiká polis pa bisa e hòmbernan ei stòp di molestiá stroba hende di drumi. Pasobra nan a bini bin kuminsá papia ku nan i nan por tabata boi nan beter tambe na bringa ku polis i ai e pobernan a haña nan kastigu. I nan no keda muchu tempu pasobra nan a hui. Nan a hui. Kon nan a hui? E lugar tabata bon? E lugar, no, e lugar tabata bon. Pa tempu ei e lugar tabata bon. Pero Agustin tabata mas bibu. Agustin a kuminsá koba koba e e stakanan ku tabata stroba nan di di sali no. Ne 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 bentananan wou di papia basta haltu. Anto ei el a sali anto bai saka Domingo. Ma despues nos a keda masha bon. Despues di un siman ku nan tabata lòs, nan a bin haya nan trobe na kas di nan mesun famianan. I djei nos amistat a drenta ku e famia ei tremendo, bo no por imaginá bo. I. Ta tin mas kaso interesante asina? No, asina leu ku mi por kòrda tabata unu Tabata esei ku mi por kòrda di dje. Hugo ta kòrda si e dor ku ta pegá ku warda di polis ei. Hugo ta kòrda e polisnan di ántes. Por laga nos tabatin Ben Immers, nos tabatin Noni Wanga, Ben Immers, Noni Wanga, Vicente Gomez ku tabata un arubano. Pero. Kon bini Vicente Gomez na Boneiru? Vicente Gomez mi ta kere e gezaghebber a recomendele. Ma no ta gustoso pa bisa e tabata un homber cu no sa lesa ni skibi. Bo sa? Ma un homber masha agradable. Y un homber curpa chikito. Pero el a keda ei te ku el a bin kasa ku un tal Chia. Chia aki tabata sirbiente na Filipina Chirino. I ei el a keda semper su bida i el a muri tambe. Sí. Kua ta e polisnan ku ta tin e tempu ku nan ta tin? Por bisa ta mas temibel, ku nan tin mas miedu. Mas temibel tabata esun ku nan ta yama Abad. E abad aki no solamente pa su color preto, djentenan tur ta di oro, Ma e tabata un poko fastioso tambe. Mi ta kalkulá e hòmber ta un kursolen e ta. E tabata kompañá òf ta kasá ku un señora bonderiano, un mucha muhé bonderiano i un masha bon hende pero a bate aki tabata esun mas ku tur ta tin miedu di dje. I e tempu ya un ta tin kuenta bisikleta. Tempu ku a yega pa bisikleta ta Caito Ves, defuntu awor aki, Bertus Ves, tambe defuntu, i ami tabata bai den e tempu ei nos a mele tanki. Tanki koña tanki menero ku hende asina aki aiden nos ta bai yuda nan subi bisikleta siña nan kore bisikleta tabatin uno tambe Martins Martins Cecilia nos a pasa masha pret ku Martins pero tur a siña si i nan e tempu ei prome biaha ku nan a haña bisikleta na Boneiru no nos a pasa hopi pret ku e hendenan. E tempu Boneiru tabata otro no ta tin manera mi di bo tin kriminalidat ladronisia e tempu Nada nada de kos ei tabata eksistí den Boneiru Si e dia ku e muchanan ki Agustin ku Dominico mes Domingo mes a hui, hombre, tabata un kos masha grandi pa nos. Tur hende a tin miedu di sali for den kas pa Domingo òf Agustin no bin ataká nan. Nan a wòrdu pintá pa hendenan masha malu i henter kaso. Tur hende masha dushi. Pero e polisnan tambe ta laga un impreshon ku ta algu tremendo pasobra nan ta pasa Bai den mondi bai buska nan ku skopèt ku tur e kos den e ta dunaba un poko miedu pero Boneiru tabata un lugá asina agradable pa biba tur hende tabata famia di otro. Kuantu ruman e Hugo na mesa ta? Nos tabata Archibald, Jossy. Constant, Josefina i ami ta nos sinku. José bira hopi konosí komo kapitan di barku. E ta gusta laman fe fe chikitu kaba? José tabata un hòmber ku tabata nabegá, kuminsá nabegá i e tabata un hòmber ku a bai te asta Jacksonville, Miami, Florida bai buska E barku Evelyn pa De Jong ku tabata su president di di CPM e tempu ei. I e hombre ei, De Jong aki, mes a rekomend'é pa bira lots. I Cardieres a hañ'é obligá di yam'ele Bin bira lots. I el a bira lots, ma djis un simpel locura di su parti cu el a sali for di den e grupo ei. Despues el a sigui nabega. Fe chikita ta tin amor pa laman e ta nabega? Di trimpan e tabata, tur loke e tabatin pa nos e tempo ei na Boneiru, laman. Bay bay laman. Con e otro ruman Archibald si no? Archibald esey a muri masha yong. El a muri cu su diescinco aña si mi no ta equiboca. Y el a el a bula for di den un boto riba un baranca anto esey a causa cu el a haña un infeccion. Bloedvergifting ku el a mester a bai hospital i e tempo ya bloedvergifting no tabatin penicilline ni nada de kos den te ku el a muri ei. I un kos kurioso di su morto tabata ku Zuster Bernarda ku tabata hefe di e hospital e tempu ei, ora el a mira su situashon ta birando pior, el a papia ku pai di ku George, e no kere. ku Ashi lo lanta for e kama aki. Bo mester kuminsá prepará p'e, pasobra e ta sigui bira malu. Anto el a rekomendá pa pa kumpra su mortaha p'e. I p'e prèt esaki ta ku pa a bai na famia Hart kupra paña pa bai pa prepar'é su su mortaha i ora pa a kaba kumpra el a bai seka dje na hospital. Anto e di ku pa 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 bai kumpra mi mortaha no. Pa di kuné mortaha? E di, Sí, pa kumpra mortaha pa mi. Pero pa pa lubidá un kos. Esta ta pa ta konta nos tur esei. Pa a lubidá un kos. Pa di kuné kiko? Kiko mi yu? E di pa a lubida mea. I dicho hecho el a lubida mea. Anto tur e konversashon ta tumando lugá hunto ku Zuster Bernarda. Anto pa di kuné mea? E di si. Anto el a bira puntra, Zuster, ki koló e mea mi mester? E di mea blanku. Zuster Bernarda bis'é mea blanku. E ora ei e pa a kupa su bia tambe p'e. Pero mientras ke ta birando mas serio su situashon, anto un biaha pa ta sintá serka dje, e di ku pa pa skucha nan, nan ta traha riba mi kaha. Anto pa di kuné, Mi yo sab di papia ku e loko. E di, Si pa, ta riba mi kaha nan ta traha, pero pa nan no sabi ku e kaha ta chikitu pa mi. En berdad e hospital La Reforma ta kaminda ta traha kaha e tempu ei, anto e zonido ta pasa bo ta skucha ku tin un trahamento i algu. I en berdad di el a muri e kaha sali chikitu p'e, ku nan mester a hink'é den un kaha mas grandi. Ta un kos ku mi por lubida. Un storia hopi emoshonante, no? Homber, esei tabata ach. Si. Constant esei a muri na na Merca. Constant ki e tabata gusta su beter i el a navega mayoria di su tempu, su hubentud, i el a el a barco nan alemannan a torpea barco di dje mas o menos un cuater biaha. I tòg nada no pas'el. El a salba tur e biahanan. Pero despues el a bini Merka, anto ei el a kuminsá bebe, el a bin haña long ontsteking, pulmonia, i ai el a muri. E tabata kasá ku un puertorikeña i nan tabatin un yu muhé, Aracelia. Ana Celia ta e kasá i Aracelia tabata e yu. Sí. I Ana Celia tambe a muri. Aracelia i Aracelia sí ta na bida i e ta na Puerto Rico. Ohochi ta na? No. Ana Celia ta e mama i Aracelia ta e yu. Sí. Enton e e rumannan muhé na. E ruman muhé e Ros tabata e mayó. Ros aki el a kasa ku Huberto Reina. Nan haña kuater yu. Ta kere ta kuater. Bertha, ah, Reginaldo, Bertha, Angel i, si, kuater, i, i Aida. Humberto tabata kapitan di barku, no? Dui Reina tabata. Humberto tabata kapitan di Neerlandia. Bo ta serka dje Josie a siña? Jose a navegá kuné tambe. I ei tambe tabatin un poko aventura pa Jose, pasobra nan tabatin un kargamentu di salu òf ta mèst, mi ta kòrda, pa hiba na Haiti. Na biahando pa Haiti nan a kore den un orkan. Anto Dui a bisa Josie komo e ta mansion pa bai na punta di busprit di e Neerlandia anto los un kabuya komo e jeep di e barko ei no ker a baha. Nan a baha tur tur e e belanan ku eksepshon di esei. Anto Jose bai den kabes den punta ya, a bini un ola saka Jose for di kabes di bukspriet i pa su suerte tir'é riba kashi timon di Neerlandia. I el a hasi komo si fuera nada a pasa. Miéntras ku e kos ei ta pasando e Ma a bira nervioso. Ma a bira asina nervioso ku un tabatin manera mester a yama Pa pa bini pa yuda tenel abou. Anto Pa ta kontrera, Pero Leisa, kiko ta pasando? Kiko? E di, Mi yu ta den problema. Un un telepatia del diablo. Mi yu ta den problema. I a keda e kos a pasa, Josie ni un palabra di su parti. Ma Dui e tabata namorá na Ros, anto e ta bini kas anto e ta bisa Shosho, e ta papia ku pa Shosho, Josie bisa Shosho kiko a pas'el. Pa di kuné no, e di Shosho, mi a mand'el e bai lòs un kabuya pa e jeep, e jeep star, ata un ola bini sak'el i tir'é te riba kashi timon, nos tur a kere ku sigur sigur el a hoga, tir'é te riba kashi timon. E di, ah, pero dui ta ki dia? E di, tal i tal dia. E di, ta p'esei Leisa tabata asina. I tabatin un telepatia del diablo. I pa kompletá, Matilda, un prima di nos ku tabata biba serka nos, a bisa despues ku el a mira Josie ta switch lus den kamber. I tur a bini kompletá loke ku Ma tabata mirando. Esei tabata Josie. Nos ta presentando televidente e programa Herencia. Awe nos ta combersando cu señor Hugo Dammers na Aruba. Huize Maristella djis aki nos ta bek. Aruba for di e bario Savaneta na Aruba caminda nos ta combersa cu señor Hugo Dammers. Nos a combersa Hugo hopi tocante Hugo su tata. Pero Hugo su mama, ken di ki famia ta bin? Mi mama ta salí di famia ingles. Su grandinan ta tin un aventura òf un algu tokante nan tambe, komo un biaha mi a aserká Kachi Krana. Trahadó di barku e tempu ya, defuntu. Anto e ta bis'é, Pero Kachi, kon Kachi ku mi mama ta primo i prima, miéntras ku Kachi ta Krana i mi mama ta Merlo? E di, e ta yama mi Bernardo, na Boneiru, no? E di, Bernardo, laat mi konta bo. E Merlo aki ta e nomber manera e mester ta, ta Merlo e famia aki ta. Kiko pasa? tabata un famia ingles di Inglatera. Anto e Merlo aki tabata un hòmber platiá, hòmbernan pesá i e tabatin tres òf ta kuater yu muhé, anto a resultá ku e hòmber aki tabata un hòmber riku tambe, e tabatin hasienda, anto el a fleta un brik e tempu ayá pa bin Boneiru bin kohe un kargashon di salu. Anto komo e tabata a fleta e barku, Anto e a duna ordu na e kapitan, mi ta kòrda segun Kachi no a menshoná mi nòmber di e kapitan, pa e ta bai laga un di su yunan nabegá kuné pa bai Boneiru. Pero lo no yega na Boneiru ora ku boso ta den Laman grandi stot e mucha aki i laga e hoga. Anto e kaptan di kuné no, e di, Si, ta mi ordu, e barku aki ta di mi ora aki, ta mi aflit'é. I bo sa, no papia nada di dje, pero e mucha aki ta na estado, i den mi haltunan aki un ta permití pa e mucha ki sali na estado asina ki numa. Anto e ora e kapitan a disidí di apsept'el. E mucha bini a bordo, e kapitan a kustumá kuné riba e biaha, pero e ta tin kurason di tir'é na laman. I a resultá ku el a pens'el di Tabatin tini un boneriana, tin un kapitan na Boneiru, un kolega di dje ku ta yama Nathaniel Ellis. Nathaniel Ellis aki tabata un aventurero. El a sali di Inglatera ku un boto, el a bai Afrika, Kap de Goede Hoop, djei El a bini Boneiru i na Boneiru el a entregá e mucha na Nathaniel Ellis, esta e kapitan di e brik ku a bin buska salu, a entreg'el. I despues e mucha su tempu pa duna lus a yega, el a duna lus, el a yam'el aparentemente Constance. Pasobra e tambe yama Constance, esta e señora cu a duna e mucha muhé cu a duna luz. El a un yu muhé. El a un yu muhé. I di e Constance ei a bin resultá mas hopi Constance, aparentemente, segun a Kachi, cu e famia Crana i e Malloy a drenta den otro. I pa parti di mi mama, cu ta su prima, Pasobra Constancia, mama di mi mama, a compaña cu Bernard Crane. E Bernard Crane aki, Constancia a haña shete yu, Harry, Jerry, Peter, Bernard, E Eugène, bon, papa di di Lourdes, Jean, Jean, Eugène, Charles, Frits. Anto di ocho tabata mi mama, shete hòmber, un muhé. No sa? Anto di esei E hendenan e merlo ei a bin Boneiru, pero no tabatin mas merlo. I den bukinan di bevolking ta pone tal hende zich noemende en tekenend merlo zich noemende en tekenende Cranen, pero ta merlo nan ta. Anto door di esei tur e e homber, e yu hombernan a keda merlo i mama tambe. Anto dia ku bo rei den, mama tambe a keda komo merlo. Un storia hopi interesante esei ta. Sí, sí. Hugo ta interesá semper den e kos di Mi pasado. tabata gusta skucha pasobra Kachi aki tabata sa hopi. Kachi tabata sa hopi. I dor di esei, dor di Kachi mi a bin haña sa esei. Ma nunka mi a kombers'é i ningun ningun biaha algun hende a puntra e motibu kon esakinan ta Merlo o nada asina. Pero esei tabata e motibu. I Constancia e nomber a keda kore asina aki te ku Oom Charlie tambe a haya ta tabata tin un yu muhé ku yama Constancia. Constancia aki ta yu di Matilda, ku ta Matilda ta mama di e mucha homber ku tabata polis yu Boneiru ei. Eddie, Eddie Tode, Eddie Tode, eso. Asina, eseinan ta e e e e merlonan. Pero esun mas mas sagaboy tabata Mochali. Mochali segun ta bisa e ta tin como 30 yu. Anto un biaha mi tabata na Boneiru mi ta bis'é, pero Mochali, berdad Mochali? E di ku mi sigur no. Mi di kon? E di Bernardo, bin otro biaha mi ta splikao kon bo ta yega pa haña haña tantu muhé. Un biaha mi a bai mi di, Mochali ke hubo? E di ku mi, bo sa kiko? Ora ku un muhé pidi bo dies plaka, Dun'é un yotin. Ora e pidi bo un florin, dun'é dos florin. Anto ai bo ta haña nan. I bèrdat, awor aki mes e tin yu na Venezuela, Maracaibo, Santiago. Esei ta kasá na Maracaibo. E tabata kaptan di barko tambe. A yega bai serka dje na su kas un biaha. Pero esei mi a haña di kachi, bo sa, en konekshon ku e Merlo ei. Pero Frits, Mofechi ta esun mas chikitu, Ma tabata esun mas chikitu muhé di nan. Pero Mofechi ta esun mas chikitu den e hòmbernan. Jerry ku Harry, Jerry, mo Jerry ei a muri tambe di kurason, atake kurason di tantu bebe. E tabata nabegá riba Ligia, ku tabata e pakètbot di Boneiru, Aruba, Boneiru, Kòrsou e tempu ei. Anto el a muri bordo di e barka, el a haña un infarto, atake kurason, el a muri. Pero. Ma e mochal aki tabatin masho esa yu di hopi di yunan a bin Kòrsou tambe a bin establesé, Enrique, Amancia, no mi por kòrda nan tur pero tabatin hopi yu. E e tabatin un un good looking tambe no. Tabatin bon tipo. Bon tipo, si, tabatin un bon tipo. I e tabata royal. I e tabata nada tabata un piskadó i e tabata mas parti na Slabay, mas parti na Slabay. Si i Frits esei tabatin dos yu, Mozes, Oscar ku Mozes, dos yu hòmber. No tin ningun yu muhé, e tabata kasá ku un tal Nelly, Nelly Boekhout. Momo Charlie nunca a casa. Pero e ta tin hopi yu. E ta tin hopi yu. Mojen. Ma e papia cu un yu di dje cu ta biba na Corsou cu ta Amanda. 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 Amanda, si. Amanda mi ta. Wene hopi pret, hopi hopi alegre. Ta gusta canta. E tin riba 90 aña caba. E ta na bida ainda? Na bida, mi a entrevist'é p'e mesun programa aki un par di tempu Berdad. pasá. Amanda ki sigur ami konse Amanda, mi konse Constancia, pero e otro yunan no, e otro yunan si. Amanda tambe bisa mi ku su tata ta tin masha hopi yu, spesialmente tambe ku hende buenan di Rincon, no, dor ke ta na Slagbaai, e ta kuadra hopi bon. Si, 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 e ta tin masha hopi yu. E kos ei ta wòrdu aseptá e tempu ei fásil luego pa hende muhénan tin tantu yu asina aki ku. Bueno, e nesesidat tambe podi ser, no? E nesesidat podi ser. Sobre e tabatin hopi yu, e yu muhé, e yu hòmber asina leu kuminsá ta Enrique i e Santiago aki, nos ta yam'é, aki nos ta yam'é Papalai, Papalai, pero kon sa su mes nòmber mi ta kòrda awor aki, ma mi a bishit'é na Maracaibo. I e tabata kapitan di barku. Sí, tambe serka e den e entrevista ku mi ta tin ku Amanda el a mustra un potret di e di e Macario. Macario, sí. Macario, esei. Ta kapitan di un ferry un sierto E momento. tabata kapitan di ferry, e tabata navegá hopi di Venezuela pa Santo Domingo. E sa bin Ruba tambe. Nos ta topa ku otro semper. Sí, Macario. E tabata kasá ku aki na Aruba e tabata kasá ku ruman di Calisto Gonzales. Hector Gonzales tabata minister di hustisia promé na e. Wèl, ku ruman di Hector e tabata kasá. Ma despues a divorsiá. Hugo mes, Hugo, ki trabou Hugo a hasi den Hugo su bida despues di skol? Dia ku a kaba di skol, bieu tabata ke pa mi siña botikario. Anto mi a bai, el a skibi Manrique Capriles, ku tabata doño di Botica Wilhelmina, pa mi bai siña botikario. E nan no tin no di paga mi. Anto mi a cuminsa aya, pero a bula dos aña sin ningun cuenta di les, mi no ta haya ningun les. Naturalmente mi a cuminsa lesa e receptnan, handschrift di dokternan, algun remedi regular mi tabata traha nan, pero les mes teoreticamente mi no tabata haya, solamente practica. Mi a puntra den mi di Meneer Capriles, ta ki dia mi ta cuminsa bay scol, bay studia boticario, pasobra e tempo ey tabata Charles Bartels Daal tabata duna les pa boticario. Y Charles Bartels Daal ta tur ora e ta bin den botica Wilhelmina, e ki dia bo ta cuminsa studia? Ki dia bo ta kuminsá studia? E tabata gusta su beter tambe masha tantu. E tabata traha na gezondheidsdienst. Anto mi di igual mi ta dependiendo di di meneer Capriles, meneer kon yama e homber a bisa? Daal. E di ah. I mi a mira dos aña bula, nada. Ante ora ei mi a apliká na na Griffie. Mi a apliká na Griffie, kasualmente nan tabata mester di un hende di ei i mi a wòrdu apseptá. Mi tabatin diesocho den diesnuebe aña. Anto mi a bai kuminsá traha na Hof van Justitie. Ma e tempu ta tempu di Da Costa Gomez. Ferguson tabata e griffier, anto Da Costa Gomez tabata substituut griffier. I nan, Da Costa Gomez, pa ser un dokter kaba, el a haña e opdracht di Wouters, guverneur Wouters, pa traha algun verordening, algun lei en konekshon ku schutterij, komo Aña 39 ya kuminsá e problemanan ei. Anto el a e tur e papelnan ei mester pasa e ta por traha nan na klats anto nos Corrie Sprockel ku mi ta type nan anto manda nan bek asina e ta kurigí atrobe e ku Van Toorn Tabata e dosnan ku a wòrdu enkargá pa traha e leinan pa schutterij. Anto den e e papelnan ei, den e kladwerk ei, mi a ripará ku nan tabatin intenshon di kuminsá paga 3 binti pa un schutter. Anto despues di 6 luna e ta bira kuater 4 sinkuenta mi ke. Mirando e kos ei mi di karai, mi ta pèrdè mi tempu pasobra mi edat nan ta bai yama mi. Anto mi a pensa di buska algu vital. Mi a disidí kita fe trabou. Despues kuater aña di trabou, mi a bini Aruba. Te hasta esei no tin miedu di mi papa ku e ta bebida fregá riba mi pasobra mi a kita fe trabou. Ma e ta sa kiko mi tabatin planeá, no. I mi mester a laga un hues papia kuné splik'é pa mi ta kiko ta e intenshon di mi. Anto e ora ei el a apseptá, anto mi a bin Aruba. Mi a yega Aruba aki shete di desèmber aña diesnuebe kuarenta. Mi a traha kuater aña na na Hof van Justitie i ei tambe a sosodé un prèt, Jossy, Jossy Dammers, Diogenes Dammers. E tempu ei el a hasi un operashon grandi serka dòkter Hugerhals, e apèndis a kebra den su kurpa. Anto e no tabata mag nabegá òf traha ku trabou kos trabou pisá. Nan no a kose e operashon. Nan lag'é el a kura di su mes, pero despues di Basta, mas o menos un dos luna ku nan ta tin un kateter, tabata saka tur e sushi ku a resultá dor di e apèndis ku a kibra. Dia ku el a bai sali, mi por kòrda dòkter Hugenholz a bini serka dje di kuné, Josie, bo bida tabata manera esaki. El a bini ku un kas di araña anto ku un ka un pida lucifer un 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 fofo kolgá na ne. Bo bida tabata esaki. Mi konseho ta pa bo bai traha e trabou duru ki mas. Anto dor di esei Josie a bin traha ku yudansa di Hugonos bin traha haña un job serka Cardieres na Klein Curaçao. Na Klein Kòrsou lo bira e warda tornwachter no i ta kada luna e ta haña un siman òf p'e bin stad. Anto Josie ku mi ora bini ta bin keda serka nos tanta ruman di pa Delica Isabel. Ma un biaha e tabata na na. Ku su un siman òf mi a sinti su falta en bien anochi ei. Mainta e hòmber a patisé mi dilanti, mi di, Josie kiko a pasa? E tempu ya mi ta traha na Griffie kaba. Mi di, e di ku mi, Hòmber, keda ketu pa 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 tantan tende. Bo sa, mi a haña mi den un problema grandi lo. Mi di, si? E di, mi a dal poko beter. Mi a bira burachi ta mi a bai resulta te na Yahweh. Anto na Yahweh polisnan a pone man riba mi, mi a bringa ku nan, ku nan a kohe mi sera mi ta awor no a laga mi sali. Mi di, e di ku mi, por sa kiko ta preokupa mi awor aki? Ku mi ta bai pèrdè mi trabou. Mi di kuné, no, bo preokupa bo, mi ta yuda bo. Bai, bai di un A yega su dia p'e bai, el a bai. Anto ami a keda vigilá semper e ta bini bèk e kos ei tuma un dos luna promé ku e proses verbal a bini na na parkèt. Anto ora e proses verbal a bini na parkèt, di parkèt e ta bini na yustisi. Parkèt anto yustisi. Ora mi a haña el, mi a tene el atras, mi a tene e proses verbal atras. Mira kuantu kos bo por hasi e tempu ei. Mi a tene e proses verbal atras komo tabata hues Desertina mester a bai sinta i Desertina ta un hòmber masha fresku, no? I por esei e bai kastiga Josie. Desertina, e ta AWM Desertina. Anto bo tene e proces verbal atras. Mi laga e bai den man di Desertina. Ta Corrie Sprockel cu mi ta esun cu ta dicidi na unda e proces verbal ta bai. Mi tabatin un amigo cu yama un de hues den Van der Biesen, e mesun cu a yuda mi pa splica pa pakico mi ta kita. Anto. Mi a tene e proces verbal atras. Pa dia ku Van der Biesen bai sinta, mi dun'ele, anto splik'é. Anto e ora ei, Van der Biesen su dia yega, mi a bai ku e prosèsverbal serka dje, mi di kuné, Mira, bo ta mira e prosèsverbal aki, ta Dammers ta mi ruman. E hòmber aki ta un tèrsio kapitan di barku e tabata, e tabata gusta tuma su beter, pero a resultá ku un operashon grandi i ku el a bai traha na vuurtoren i ta un bes pa luna e ta bin keda tres dia na kas i e ta kohe su beter e ora ei. I el a bin hañ'é den problema ku polisi na Janwe, te na Janwe. Pero mi ta spera ku lo bo tene kuenta ku nesei. Berdaderamente e E raad ta bin dilanti, nan a kuminsá yama e beklaagdenan, no. Esun a kuminsá parsisé. Mi ta pendiente di skucha di Josie. Di repente mi a tende Constant Valdemir Rip ku tabata e deurwaarder den strafzaken a yama e kaso. Anto Valdomir Revo kon Openbare Ministerie tegen Diogenes Aniano Dammers. Naturalmente en por bini pasobra e ta na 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 vuurtoren, na Klein Kòrsou. El a bolbe yama di dos biaha. Ora mi tende di dos biaha mi a para den porta di raadzaal. Anto E tempu ei Van der Biesen tabata e hues, e dia ei Van der Biesen tabata e hues, anto Charles de Brot tabata e Openbare Ministerie, procureur. Anto mi a bai para, anto nan Rip a yama pa ultimo biaha, ta tres biaha nan ta yama, ku un pase nan ta disidí. Anto a yama. Aniano, Diogenes Aniano Damos en parce, mi ta pará den raadzaal, den e porta di raadzaal, anto repa de bròt di ku Van der Biesen. Wèl, una bes ku e hòmber no a paresé, anto nos lo saka su sentensia. Anto. Mami tambe ta pará den sta den porta ei. Anto el a pidi 30, 30 dia di kastigu será òf 75 florin di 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 bute. Anto Van der Biesen di kuné, Kom nou Charlie, weet je wie deze meneer Dammers is? Di kuné, Nee, ken ik niet. Di, da, deze meneer Dammers is de broer van onze collega Hugo. Di, ja, dat wist ik niet. Ja, maar koe su martier di één dag hechtenis of 250 boete. Anto, ora ei mi a kita for di den e porta, mi a bin sigui hasi mi trabou. Ma ora Van der Biesen a kaba, raad a kaba, anto Van der Biesen a bin seka mi e di ku mi, Ik heb uw broer veroordeeld voor één dag hechtenis of 250 boete. El a hinga man den su saku, el a saka su portmonee, el a duna mi dos seldo ku sinkuenta sènt. Wak todat Charlie veertien dagen, na zodat Charlie niet in beroep kan komen, dan ga je betalen hoor. Mi a haña e dos dos sel i mei saká for di su portmonee pa mi bai paga. Charlie no a bai den beroep, el a paga mi dos sinkuenta. Dia ku Josie a bini, Josie di ruman kon a bai, mi di kuné dos sinkuenta so bo mester paga di but. El a keda asombrá. Ta un kos ku nunka mi por a lubidá. El a keda asombrá. Danki Hugo pa nos a kombersá ku nos. Nos a tende hopi kos, hopi kos di historia. Mi sa ku kòrtiku asina ki Hugo tin un mensahe pa hende na Boneiru. Ami ta un plaser pa mi di por a konosé bo pasobra mi a tende di bo boy pero mi sa ken ta boy te awe boy a paresé mi dilanti mi ta kontento di por a konosé bo boy mi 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 kos mi. Mensahe ta, Saludo na mi sobrinonan aya, ta shete bitin aya, yunan di defuntu Josie. Esaki lo ta tur tambe den e programa Herencia. Otro siman nos ta bek ku Dios ke.